Hnub no kuv los tham ob lub ntsiab lus rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm kev paub. Ok, kuv yuav los tham txog nqe lus hais tias peb yuav ua zoo thiab yuav pab ib tug tib neeg twg, peb yuav ua li cas peb thiaj tsis raug tus tib neeg ntawd aus piaj los yog caij tsuj peb. Ib, yog peb yuav ua zoo rau ib tug tib neeg twg, peb yuav tsum ua kom ncaj tus tib neeg uas zoo. Ob, yog peb yuav pab ib tug tib neeg twg, peb yuav tsum pab kom ncaj tus tib neeg uas thaum peb pab tag lawm nws yuav tsis nrauj peb tej txiaj ntsig. Peb, tus tib neeg tsim nyog peb yuav yuav nyiaj los kav tsij yuav nyiaj. Tus uas peb ntsia yeej tsim nyog peb pab dawb los peb mam li pab dawb.